Kalau Yanton beda betudak, Us. Hobi nah aku ngatik Yanton. Sepi lah video lagi kan. Iya, eh. Aku chat dia kan. Berapa ekor kau closing kau bulan ni kau? 10 je, gampang. Oh iya. Tapi hitam lah tengah. Ya. Naik. Punya biliar juga, dia tu di kayu agung. Oi, aku lagi ngincar dia. Gono ya. Tak tahu kamu. Pengen makan-makan babi besok. Jeffrey ni dulu budak Metris 2, dak salah kau. Iyo. Pasang apo duo-duo? Teman-teman, sebelum mengawali sepak bola kita pada sore hari ini, ada baiknya berdoa menurut agama dan kepercayaan masing-masing. Berdoa dimulai. Amin. Berdoa selesai. Amin. Duluan, siapa? Ah, siapa? Sini. Dan, gampang tu. Let's go. Main santai be kawan, eh. Jago kaki masing-masing. Musuh ni puaso galo, ya, jangan kamu batali. Anjing emang kamu. Ayo. Bung, jangan pasif-pasif, kalau mau lagi ketemu. Woi. Awas belakang, Nin, Nin, Nin. No, no. No. Minyak aku buang. Sabar, sabar. Eh, Bun. Tengahnyo. Pas tengahnyo. Pas tengahnyo. Ah. Tengah, tengah. Lagi, Min, lagi, Min, lagi, Min. Lagi, Min, lagi, Min, lagi, Min. Maju kau. Dak di dalam, dalam. Luar, Tit. Dak di dalam, dalam, dalam. Idak kate-kate penendang apo dio. Eh. Wai. Idak kate-kate penendang apo dio. Jaga. Eh. Hai, sorry ko. Wah. Sorry, sorry. Hah? Buntu nian, Cok, mainnyo. Sorry, sorry. Ganggu wong ni. Tengahnyo, tengahnyo. Good. Yo. Wah, bebelok dio, Cok. Sorry, sorry. Amin. Katik yang deketnyo, Cok. Awi, awi, awi. Awi. Ah, bola mantol, Cok. Wah. Kiper. Kontrolnyo. Kiper nak main jugo, Cok. Awas, Tama. Wais. Wais.